Kuv xav hais rau peb cov sawv daws uas peb tau txais Vajtswv ntuj li koob hmoov na, kom peb paub hais tias tej no puav leej yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Na koj txawm yuav muaj vaj muaj tsev zoo los yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Koj txawm yuav muaj tsheb muaj nkoj zoo los yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Koj txawm yuav muaj lub cev ntaj ntsug zoo khov kho, nyob plhu tsiab khiv los yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Koj txawm yuav muaj me tub me nyuam nrhiav cheem kawm ntaub kawm ntawv kees tshaj plaws li los yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Koj txawm yuav muaj poj niam muaj txiv uas hlub koj los yog Vajtswv ntuj li koob hmoov. Mas qhov no yog peb nyob tsawg suav Vajtswv ntuj tej koob hmoov rau ntawm peb lub neej. Kuv xav hais tias peb yuav ntseeg Vajtswv ntuj zoo dua li uas hnub no. Tiam sis mas ntau ntau zaug peb hnov qab suav Vajtswv ntuj tej koob hmoov rau peb lub neej. Ces peb xav tias ib puas tsav yam tias yog peb li peev xwm, ib puas tsav yam yog peb li tug, yog peb ua tawm ntawm peb tus peev xwm los mus. Qhov no xav txhaum na, mas kom peb pauv txoj kev xav li. Mas yog peb xav li uas puag ta kuv hais lawm, peb yuav ntseeg Vajtswv ntuj zoo zuj zus tuaj. Thaum peb ntseeg ntev zuj zus mus, peb yuav ntseeg Vajtswv ntuj ntau zuj zus tuaj. Mas txoj kev ntseeg ntawd yuav tsis los pab peb xwb, tiam sis mas yuav los mus pab rau peb tej me tub me nyuam, yuav los mus pab rau tej xeeb luj xeeb ntxwv, yuav los mus pab rau peb lub noob neej, mas yuav los pab rau kom peb sawv daws tau txais Vajtswv ntuj li koob hmoov. Yog li ntawd thaum peb ntseeg Vajtswv ntuj tsis yog tias kuv ntseeg Vajtswv ntuj zoo es Vajtswv ntuj foom koob hmoov es kuv zoo kuv lub neej kuv zoo kuv tiam ces txaus, tsis yog na. Yus yuav tsum zoo ntawd Faj Lem hais tias tus uas ntshai Vajtswv ntuj es ua raws li Vajtswv ntuj na, nyob rau hauv Plab Npas Nyam na, Vajtswv ntuj hais tias nws lub noob neej nws tej keeb kwm yuav zoo ib txheeb tiam. Ib txheeb tiam no mas yog pes tsawg xyoo xwb. Yog li ntawd Vajtswv yuav foom koob hmoov rau yus tej me tub me nyuam, yus tej xeeb luj xeeb ntxwv. Yog li ntawd Vajtswv xav kom peb tau txais Vajtswv ntuj li koob hmoov yam li uas tsis tu ncua na, zoo li txoj saw hlau uas nws tsis muaj ib lub saw hlau uas yuav qiag es yuav nplam ntawm txoj saw hlau ntawd mus, tiam sis mas nws yog cov khawb saw hlau uas nws yuav nyob ntawd mus tag txhiab tag txhis, rau qhov muaj Vajtswv uas tus uas tuav sawv daws cia. Qhov no le thov qhia rau peb sawv daws hais tias Vajtswv ntuj txoj kev qhuab qhia nyob rau hauv phau ntawv Faj Lem no muaj tseeb na, yog ib qho ntawv uas yuav ntuag peb tau, yog ib qho lus uas muaj lub hwj chim loj uas nws yuav muab peb lub siab phem siab tsis zoo no ua rau kom nws kov tsis yeej lub siab zoo. Nws yuav muab tej kev phem kev tsis zoo hauv peb lub neej lom rau kom nws tsis muaj zog rau peb txoj kev ua neej. Es nws yuav pab txhawb peb txoj kev ua neej nyob rau hauv peb lub neej ntseeg rau kom loj hlob lawm tom ntej. Mas kom peb ntseeg Vajtswv ntuj zoo na, peb ntseeg Vajtswv ntuj rau kom nws tag siab tag ntsws tag peb txoj kev xav, Vajtswv ntuj thiaj li yuav foom koob hmoov rau peb sawv daws. Vajtswv ntuj yuav tsis khib uas nws yuav foom nws tej koob hmoov los rau peb lub neej thaum peb ntseeg Vajtswv ntuj zoo lawm. Yog li ntawd kom peb cia siab rau Vajtswv ntuj na, tsis txhob cia siab rau lwm yam lawm. Thaum kawg peb ua neej nyob mas, kuv mas kuv niaj hnub xav na, kuv niaj hnub xav tias hnub no mas kuv tsis tau laus dhau heev lawm uas yuav xav txog theem no, tiam sis mas kuv muab xav kom txog theem no. Hais tias peb ua neej nyob mas peb yug los mas peb mos mos liab mas peb tsis paub leej twg kiag li na. Mas tej uas lawv paub yus yog yus niam yus txiv yus kwv yus tij, mas lawv nyiam yus tshaj plaws, lawv zov yus, lawv pub yus, lawv yug yus rau kom yus loj hlob. Thaum uas yus loj hlob lawm, lawv xa yus mus kawm ntaub kawm ntawv ua rau kom yus muaj hauj lwm ua. Thaum yus muaj hauj lwm ua lawm, yus ua hauj lwm yus nrhiav noj nrhiav haus na, ua neej nyob rau ntiaj teb no pab tau tib neeg yus kuj pab mus. Thaum uas yus laus lawm na, yus laus lawm, yus ua ib tug tib neeg uas lub siab, tib neeg mas siab txhauv zuj zus thaum yus laus zuj zus. Lub siab nyaum zuj zus, tej lus phem hais ntau zuj zus tuaj, rau qhov yus lub siab laus, yus paub ib puas tsav yam lawm, yus pom ib puas tsav yam lawm, yus yeej los maj cai hais tias qhov uas yus hais ntawd yeej yog lawm. Ces tej yau cav yus los zoo nkaus li yus hais lus hnyav. Qhov no yog cov tib neeg uas laus uas nws txeev ua neej los paub qab hau, hais lus rau sawv daws yuav es nws yuav los mus cam tej me tub me nyuam. Tsis tas li ntawd, thaum nws laus heev lawm na, nws laus heev lawm nws lub siab txhawv lawm, nws saib dab tsi los zoo nkaus li tsis tshiab lawm. Nws saib tej xyoob tej ntoo los, tej nplooj xyoob nplooj ntoo los nws saib mus pom cov nplooj xyoob nplooj ntoo uas nraj nraj yuav zeeg xwb na. Ces paj tshiab tshiab, tej nplooj xyoob nplooj ntoo tshiab tshiab uas nws zoo zoo nkauj nws saib tsis pom lawm, rau qhov nws laus na. Ces nws saib iav los nws tsis zoo nkauj tsis zoo nraug na, ces nws saib ub saib no los tsis zoo lawm na, ces nws lub siab los txhawv lawm na, ces nws lam tau lam hais li lawm. Ces thaum kawg ces nws laus dhau theem ntawd ces yog theem uas nws pab tsis tau nws tus qub na, nws yuav tsum cia tej me tub me nyuam los pab nws lawm, los ua nws niam nws txiv lawm, los coj nws lawm, los tuav nws tes lawm. Ces los dhau theem ntawd ces nws laus dhau heev ces nws laus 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 ces ua tes toov na, nws tsis paub tej me tub me nyuam npe na. Tej me tub me nyuam uas nws hu npe los ib sim neej, nws pom los nws tsis paub npe, xav tsis tau lawm na. Hais tias tus no npe hu li cas ne, tus tod npe hu li cas lawm, nws tsis paub npe lawm. Ces dhau theem ntawd thiab ces thaum theem uas tias nws tuag nws tsis paub nco leej twg kiag li na. Nws tuag ces nws tsis paub nco leej twg rau qhov nws hnov qab tag huv tib si na. Nws hnov qab tag nrho nws lub neej nyob rau ntiaj teb no lawm. Qhov no yog txoj kev laus uas kuv hnub nyoog muaj npaum no ces kuv kuj xav txog theem no, hais tias tib neeg los mus txog tej theem zoo li no ces nws zoo nkaus li uas yuav tuag ncaim lub ntiaj teb no mus, nws tsis nco nws tej me tub me nyuam li lawm, nws tsis nco qab lawv li npe lawm, nws tsis nco tias leej twg yog leej twg li lawm, nws tsis paub dab tsi li lawm. Ces nws tuag ces nws tuag yam li uas nws tuag mus zoo, nws ncaim lub ntiaj teb no zoo, nws pw tsaug zog tos Vajtswv ntuj zoo. Mas yog cov tib neeg laus uas ua neej zoo, nyob zoo, es tuag zoo, mas cov uas roj ntshav zoo na, nws tsis muaj ib tug mob phem los noj nws txoj sia na. Nws ua neej laus laus, nws muaj Vajtswv nrog nws ua neej, nws ua neej laus laus Vajtswv niaj hnub nrog nws nyob saib xyuas nws. Ces nws tsis ntog tsis lov tes tsis lov taw, nws tej hlab ntsha hauv tej xab moos los tsis tawg, nws tej cig los tsis tuag, nws tej cev los tsis tuag, ces nws nyob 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 ces nws ntseeg Vajtswv ces ntseeg Vajtswv laus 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 ces txog thaum uas nws lub plawv nrhia zaum tom qab kawg nkaus, nres nkaus ces nws cia tsaug zog xwb na. Cov tib neeg laus uas tau txais Vajtswv ntuj li koob hmoov mas yog cov uas nws zoo li no na, nws nres nkaus ces nws pem pa nkaus ces nws lub plawv tsis dhia ces nws cia li qe muag nkaus, ces nws tsis hnov mob dab tsi na, nws tib ua pa loj ces pa pem nkaus ces nws cia li tsaug zog kiag hnov qab hlias. Ces yam li uas tus tib neeg uas nws tau txais Vajtswv ntuj li koob hmoov, es nws tsis muaj mob dab tsi, es Vajtswv saib xyuas nws los txog zaum tom qab kawg nkaus uas nws ua pa zaum tom qab kawg es nws pw tsaug zog nrog Vajtswv, tos Vajtswv rov qab los xwb. Mas xav kom peb cov ntseeg Vajtswv ntuj, yus mloog Vajtswv ntuj hais na, Vajtswv ntuj hais tej kev noj kev haus yus mloog na, noj li cas thiaj li yuav zoo rau yus lub neej, yus noj li ntawd na, es yus thiaj li muaj roj muaj ntshav zoo na, yus thiaj li muaj lub neej zoo, yus lub siab thiaj zoo na. Es thaum kawg tias yus cia li pw tsaug zog nrog Vajtswv ntuj li ntawd xwb na, es yus thiaj li tsis muaj mob na, yus thiaj li tsis txom nyem, yus thiaj tsis iab tsis khwv rau yus lub neej uas yus nim ntsaj ntsaj, yus nim mob mob, yus nim txom txom nyem, tej me tub me nyuam los tsis pom qab yuav ua li cas rau yus kom zoo, yus los tsis pom qab muab txoj sia mus rau rau qhov twg. Rau qhov tias yus tsis mloog Vajtswv ntuj hais, yus lub qhov ncauj xav noj dab tsi, yus kuj lob qhov ntawd los rau hauv, ces nws los rau yus lub cev ces nws los xeeb mob na, mob phem rau yus lub cev, ces thaum kawg tias yus thiaj li tau txoj kev txom nyem. Mas Vajtswv nws hais ib lo lus tseem ceeb rau peb sawv daws hais tias Vajtswv yuav nqis rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no, mas nws yuav los sai sai na, nws yuav los sai sai nyob rau Vij Pos ntsaj 22 nqe 20 ntawm no tau hais tias Vajtswv yuav los rau hauv lub ntiaj teb no sai sai na. Vajtswv Yexus nws hais kiag hais tias, kuv yuav los rau, kuv yuav rov qab los sai sai tam sim no, yuav los tseeb tseeb. Qhov no los yog Vajtswv lo lus kawg nyob rau hauv ntawv Faj Lees. Thaum Vajtswv tsim peb los mus txog rau lo lus kawg uas Vajtswv tias Vajtswv yuav nqes rov qab los sai sai, mas kuv xav tias kuv kuj yuav mus ua hauj lwm nyob rau teb chaws Amelikas tsis ntev tom ntej. Mas yog hais tias kuv mus lawm, es Vajtswv siv, es kuv mus ua hauj lwm lawm, es tsis tau sib ntsib tsis tau sib pom, peb cov kwv tij niam txiv sawv daws uas ntseeg Vajtswv ntuj los kom peb cia siab hais tias peb cia siab rau Vajtswv ntuj na. Es peb txoj kev ntseeg muab coj mus cog kiag rau Vajtswv ntuj na. Es Vajtswv ntuj nrog peb sawv daws nyob. Es peb tsis sib ntsib ntiaj teb no los kom peb sib ntsib saum ceeb tsheej ntuj. Los kuv xav hais tias kuv yuav los tsham, yuav los xyuas, yuav los muab Vajtswv txoj kev ncaj ncees coj los piav, coj los qhia rau kuv thiab qhia rau peb sawv daws. Es kom peb cia siab rau Vajtswv ntuj, es peb txoj kev ntseeg, peb txoj sia, peb txhob muab cog rau lwm qhov lawm, peb txhob muab cog rau lwm leej lwm tus lawm, tiam sis mas peb muab cog kiag rau Vajtswv ntuj. Muab cog kiag rau Vajtswv ntuj lawm xwb, Vajtswv ntuj yuav yuav los cog rau Vajtswv ntuj, Vajtswv ntuj tsis yuav los cog rau Vajtswv ntuj, rau qhov tsis muaj lwm tus Vajtswv lawm. Ces kom peb cia siab rau Vajtswv ntuj, es peb txoj kev ntseeg kom loj kom hlob, peb txoj kev ntseeg kom zoo dua qub tuaj.